faire topaze, petite lettre, enfin petite lettre, petit poème de René Vivien. À l'heure des mains jointes, j'ai puérilisé mon cœur dans l'innocence de notre amour asexuel, éveil de calice enchanté, dans les jardins où se parfume le silence, où se parfume le silence, où le rire fêlé retrouve l'innocence, ma douce topaze. Je t'adore avec simplicité. Tes doigts se sont noués autour de mon cœur, rude, en un balbutiement pareil au cri naïf de l'inexpérience et de la gratitude. Je te dirai comment, lasse de la mer rude, je bénis l'ancre au port où s'amarre l'esquif. Tes cheveux et ta voix et tes bras m'ont guéri. J'ai dépouillé la crainte et le furtif soupçon, et l'artificiel et la bizarrerie. J'abrite ainsi mon cœur de malade guéri sous le toit amical de la bonne maison. J'ai la sécurité, pourtant un peu tremblante, de celle dont les yeux d'avoir pleuré sont lourds. Et je me réjouis de l'herbe et de la plante dans ces jardins au bleu midi, un peu tremblante, d'avoir trop redouté l'aspect des mauvais jours. À l'heure sororale et douce des mains jointes, j'ai contemplé sereine un visage effacé, tel les convalescents aux fraîches courtepointes, la fièvre disparue. À l'heure des mains jointes, je t'ai donné les derniers lys de mon passé. Safa revit. Safa, c'est Sappho. La lune se levait autrefois à Lesbos, sur le verger nocturne où veillaient les amantes. L'amour rassasié montait des eaux dormantes et sanglotait au cœur profond du Sarbitos. Psapha saignait son front d'augustes violettes et célébrait l'éros qui s'abat comme un vent sur les chênes. Atys l'écoutait en rêvant, et la torche avivait l'éclat des bandelettes. Les rives flamboyaient, blondes sous les pois d'or. Les vierges enseignaient aux belles étrangères combien l'ombre est propice aux caresses légères. Et le ciel et la mer déployaient leurs décors. Certaines d'entre nous ont conservé les rites de ce brûlant Lesbos doré comme un autel. Nous savons que l'amour est puissant et cruel, et nos amantes ont les pieds blancs des charites. Nos corps sont pour leur corps un fraternel miroir. Nos compagnes, au sein de neige printanière, savent de quelle étrange et suave manière Psapha pliait naguère Atys à son vouloir. Nous adorons avec des candeurs infinies, en l'émerveillement d'un enfant étonné, à qui l'or éternel des mondes fut donné, Psapha revit par la vertu des harmonies. Nous savons effleurer d'un baiser de velours, et nous savons étreindre avec des fougues blêmes. Nos caresses sont nos mélodieux poèmes. Notre amour est plus grand que toutes les amours. Hein, ça nous rappelle la chanson Les belles amours, avec Marc Lavoine. Hein, et Valérie Le Mercier, les belles amours. Donc là, c'est toutes les amours. Tu vois, ça a déjà été écrit par René Vivien. C'était pour toi, Topaz, sur Radio René Vivien, animé par Cham. Bonne nuit à toi pour que ce poème te berce l'âme.